Y cambiando di topico, entrante dia 5 di juli proximo, Aruba Growth Fund lo tuma operacion over di Radisson Aruba Resort y Casino y desde e dia ey e hotel lo cambia di nomber, lo bira Hilton Aruba Caribbean Resort and Casino, bayendo back na su nomber original desde cu e hotel a habri, casualmente dia 18 di juli 1959. Na 2011, Arubianonan René Kahn y Milton Berlinski hunto cu Justus Martens, un partner di negoshi di René Kahn pa mas di 26 aña caba, a forma Aruba Growth Fund, cu e obhetivo pa inverti fondonan Arubiano, esta florin Rubiano, den compania y proyectonan na Aruba. Compra di edificio unda awor Radisson ta situa a bira un di e proyectonan cu aki 2 siman ta keda completamente concretisa. Bon, sigur cu nos tin un steun tremendo di gobierno cu, bon, a duna un sosten grandi. Nos ta contento cu Riu a dicidi di tuma un paso atras pa nos negocia, sigui negocia cu Carlson. Bon, y e sosten di pueblo ta tremendo, di trahadornan, di AGA, ATA, pero como un grupo arubiano, bon, nos ta contento cu nan a duna nos sosten. Mi conoce hopi di trahadornan di Radisson, di chikito caba mi tabata bay cu mi abuela, mi hendenan. Kiermen di chikito m'a crece na hotel, kiermen cu nos a sosten di nan, mi ta contento, anto mi ta sigur cu nan ta contento cu nos lo traha hunto cuminsando dia 5 di juli. Ompa a splica cu Aruba Growth Fund ta forma pa fondonan di pensioen di APFA, Pension Fund Tourism Sector Aruba, di fondonan di pensioen di empleadonan di NV Elmar, Web Aruba NV, Aruba Ports Authority NV y Caribbean Mercantile Bank NV. Na tur, nan ta alcansa mas di 10 mil contribuyente. Nan awor ta doño nobo di prome hotel high-rise di Aruba, situa na Palm Beach y cu pronto lo conoce un proceso di renobacion y ampliacion. Nos ta contento cu Hilton kier flag hotel di biaha como Hilton. Kiermen dia 5 ora nos tuma over, mi ta spera pronto despues di esey nos por pone e sign di Hilton caba. Nos lo haci renovacion bastante grandi. Mi ta kere cu mayoria di trabou lo cuminsa na 2016, pero nos lo bin cla cu esey na 2016 tambe. Y den futuro nos lo add-on mas camber, pero esey ta un proyecto cu ta bin despues. Esaki awor a bira un oportunidad excelente pa Aruba por yama bon bini na cadena global yama Hilton Resorts and Hotels. Funda na aña 1919 pa Conrad Hilton y cu tin 540 hotel y resort den 78 pais den 6 diferente continente. Bon, Hilton ta un cadena grandi, nan tin mas cu 500 hotel. Mi ta kere tur hende lo conoce e nomber. Nan tin diferente brands, como Waldorf Astoria, ta un di Hilton brands. Pero Hilton ta un cadena, no, no, nos por ta orguyoso di tin Hilton aki na Aruba. E inversionista tin recuerdo bunita di hotel aki cu e tabata bishita for di tempo cu e tabata mucha hunto cu su wela. Y for di tempo ey, a sigui semper ta bishita e hotel cu a cambia varios biaha di nomber. Pero a keda e mesun Caribbean Hotel y Grand Dame, manera nos conoce den nos comunidad. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. E hotel ta construi desde aña 1959, manera nos a menciona un rato pasa. E prome hotel full service luxury resort situa riba Palm Beach. E tin 355 camber y parti den tres edificio. E servicio di hotel ta varia di un spa, fitness center, ballroom, espacioso casino, cinco restaurant, bar, dos swimming pool, business center y un beach mas grandi su dilanti. Nan tin mas o menos 450 empleado den servicio directo y mas di 75 empleado trahador via otro compania.